Цхьанара дол, Ахьмад, цхьанара бахалаш. Амин, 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 амин. А мишта да вай цигахьара, эттадий вай? Ассаламу Ӏалайкум. Фатихьа. Цхьа сох гаьна ца вала, хьалах цига. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله олча яккха вер ебис йоккха сарабаьнна. Пайхамара, пайхамара дезале дилла салават тахбаьнна, сахьабат болдагӀабаьнна. АстагӀфируллахӀ аьнна, Даьла десса дехарабаьнна. Ламаз дисма дешарабаьнна, Къуръан аят дешарабаьнна. Мичча бахьанца Даьла валара, Ӏалайхиссалату вассалам. Даьлера салават, салам моаршал хилда Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара Мухьаммада. Дала хьалхе тӀахьийтавай вай цун Илисха-юрта ваьхача вай устаза мубарак кисий хайр ва хьалийна бар. Даьла Элчанга вай устаза, валлахӀи, вай бусалба вешийна маддана син совгӀата къинтӀера доале тӀагӀун хилда. Везан Даьла, из мел хьайгара лорий бувгӀаш совгӀат. Ӏаршал, курсал дезагӀа гӀала даьца дукхагӀа дий. Маьлхе бетте лорий дий. Вогар ийсар хьайгара кхоачалдий, из мел укхун дӀа а кхоачаш совгӀат. БалегӀ яле балегӀ яккхар, Ӏаьсий яле Ӏаьсий яккхар. Бале Ӏаьсий еце, даржа лакхбий, мункар сов яьккхе. Ӏай шортта болаш бола къахетам бий, ялсмале кхаъ баьккхе, ялсмале ахло е Ӏа. ХьалдӀайха духьал тӀехьа тӀагӀоргдолаш хьо, пайхамар, я АллахӀ. Амин. Тха наьна-йиша волча сага яр. Со бер долча хана укх мехка вай цӀадаьхкача хана ер дагайоагӀаш ва сона. Шолжа-Ӏаьлий баьхар ер. Тхьовра из болх хиллалца. Тхо бераш, цигахь Шолжа-Ӏаьлий нийсденна чудахача, хьаьший баьхкача мо иштта тхона отташ саг яр ер. Берашта. Ламаз, марха е, сагӀа бола е дувца дезаш дацар. Чу е саг дукха везаш. Йитоп дукха езаш. Ох, ахац, вер вор. Дика саг яр ер. Яла ирс долаш саг хиннай ер, валлахӀи. ТӀехьара мархий ди да. Дала декъал вайна. Укхун Ӏамал лайза ког Дала ялсмаленца бекъа. Грозне бахача хана, укхаза бахача хана, дукха укхаза тӀехьа дукха веза. Вешийга ма яххадий хьона. Чувена саг дукха везаш. Бераш, воккха саг, укхун мар дийна волча хана, дукха хьаьший чуийца саг яр цу Грозне. Мара шоайла барт болаш. Хоза дика бахаш нах бар ер чӀоагӀа. Мара раьза яь саг яр. Тхо цига дахаш цӀа оттаяь яа хӀама дий хьона, уж юха чузла Ӏо ца оттаеш, хӀама кердайоаккхаш. ЧӀоагӀа дий хьона, чуэцаш саг яр из, нах чуэцаш. Дика ца аьлча, укхунах алхьамд доацаш дий хьона, укхунах цхьа гӀалат дий хьона, бӀаргайна саг вац со. Дала гешт долда укхунах, Дала гешт долда, дӀайийца яха моттиг яла хьайла. Салам алейкум. Хьаьша вар, маьрша вола. Вийца дац цу гаьна воацаш вахта. Сат-сат воагӀаш яр йолаш. Шинна саг чӀоагӀа везаш, е денна зӀамига хьасмат ца, нисур воацаш йоах. Хьаьшан дувца хӀама дац, Ӏооттар тух-тух, дӀа ца воацаш, тух ма гӀатма, йогвац вац, воӀ мо ва. Шинна сага чӀоагӀа тӀера яр ер. Ший гунахьа Ӏобаьхка вар, барт дезал хул вар, хӀанз дезал ший гунахьа кхоссабаь вар. Яхаш цӀа а ийца, лоафаш дика йолаш, шинна сага тӀера йолаш, маьрша йолаш. Цхьа маьрша йолаш дӀаяхар ер, Дала гӀазкхий ма бо. Дала элча, Дала, Дела элча устаза раьза хилва, укх армал баьккхача маьре хилва, яха йиза мег Дала укхун йола. Мухьаммад, мег вар со? Мег вар. Эр волча масала. ЗагӀал яр ер, да, Султыгов ИбрахӀима устаз яр. Со и халкъо дукха хьачу и халкъ. Болаш дешаш, иштта вай Ӏаламате чӀоагӀа е тоба дукха езаш. Бусалба йолаш, дӀатӀахьажа беркате йолаш, цхьа дӀатӀахьажа дий, цхьа бер мо, цхьа иштта юхьтӀа йолаш йоах саг яр ер. Ялар чӀоагӀа дезаш дийнахьа енна ма йий, Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Массанена Даьла раьза хилва, дика йоах саг яр, тешал де йиш йола йоах саг яр. Ма да, сона йолаш цхьа 50 шу дар. ХӀанз укхаза ма аллара дий хьона, бусалба нах дий, ламаз, марха долаш. Чувенаш хьаьша, тусал хӀу отташ, ший дар Ӏооттае гӀерташ, йиллина уж. Иштта саг яр ер, лоалахошца массанахьа чувенаш хьаьша чӀоагӀа дика яр ер. Из оаш хӀама аьлар хьо. Оаш аьнна тесна, хӀаьта тхо да. Дала декъал йойла. Амин, я АллахӀ. Ер укхаза хьабаьхкача хана денз хьа, мовлат дешаш, чӀоагӀа каст-каста болх лелабеш хинна саг я. Лазаро лаьца дика хьаяьккхай укхо. Массанена а, гаргарча наха а, юртача наха а ховш да. ЧӀоагӀа бала Ӏийша саг я, цу лазаро юха, е воӀ, цунна шоана авари яь, юха укхаза а кхы согто Ӏотхийттар укхо. Даьла элча раьза хилва шоана. Камаьрша саг яр ер, дӀа ма дарра хӀама аьнна дика оцу массанена а. Дика саг яр ер, лазар Ӏийша саг яр. Даьла элча раьза хилва шоана. Хьаьша вар, маьрша воагӀа, Дала беркат долда массане. Даьла элча, устаз раьза хилва. Вай везача хана, хӀу дика оттадаьлар вайна. Ер дӀайолалу моттиг бар укх йишан, йишан. Зах хьабиъ йоах шоана, Аллахӏ, хӀусам дар. Юртара дараш тарлур вӀаштӀехьадоалар дӀаволла. Хьаьший бутум даьлар, ма бутум бу вай. Хамаз вахари, Царя нет, уши много, я.